Mbak Pun tak. Astaghfirullah. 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 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. ثم إلى آبائنا خصوصا الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمات وهمنا أبدا. اللهم اقطع لنا أبواب رحمتك واشرع لنا من خزائن واشرح من شكرنا وقوي عزمنا فمن حولك وقوي اللهم استكن علينا السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إنعامه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه. هذا ما دعت إليه حاجة المتفهمين لمنهاج الفقه من شرح يحل ألفاظه ويبين مراده ويتمم مفاده على وجه لطيف خال عن الحشو والتطويل حاو للدليل والتعليل. والله أسأل أن ينفع به وهو حسبي ونعم الوكيل. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillah ala in'ami. Bermula segala puji itu bagi Allah. Itu atas beri nikmatnya Allah. Itu atas beri nikmatnya Allah. Ya. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Dan bermula selawat dan salam itu atas penghulu kita Muhammad dan keluarganya Muhammad dan sahabat-sahabatnya Muhammad. Hadza bermula ini itu barang yang diinginkan kepadanya barang oleh hajat mereka-mereka yang tengah mempelajari paham bagi minhaj fiqh.
belajar paham bagi minat fiqah. Karena barangnya daripada syarah yang mengurai ia syarah akan lafaz-lafaznya minhaj dan menjelaskan ia syarah akan maksudnya minhaj dan menyempurnakan ia syarah akan faedah minhaj ala wajhin latifin. Hal keadaan semua itu atas jalan yang kecil tubuhnya lagi yang sunyi daripada haswi dan tatwil. Jadi arti haswi ziyadah lafaz yang tidak berhajat, ziyadah lafaz yang tidak berhajat kepada ziyadah tersebut. Dan ziyadah itu adalah ada dua macam. Ada ziyadah yang dapat diketahui lafaz ziyadah tersebut, yang disebut haswi namanya. Tatwil, ziyadah lafaz yang tidak diperlukan tetapi tidak diketahui mana lafaz ziyadah dan mana lafaz yang dimaksud. Itu tatwil. Hawin, lagi yang lengkap bagi dalil dan ilat. Jadi musannif mengatakan hadza, ini syarah, berarti syarah minhaj, berarti kita mahali. Ya khutbah mahali berarti. Kena dikepan hazal mada'an. Kemudian bawah ujung yang disebut min syarhin yuhilu alfadahu dan seterusnya. Jadi syarah ini maksudnya. Syarah ini, syarah yang mana? Syarah yang mendalam hati musannif, lam ulai doknya. Kan syarah yang kamu tulisnya dalam kitab kannya. Sebabnya kat tulisan musannif watikeun hazanya ke bagona nya kuno ke macam kosong ke dah ada pun ada kalau nak syarah maksudnya yang lain itu matan minhaj yang nah syarahnya belum ada. Jadi baru nak tulisan musannif kata-kata haza no baru menyecara hati kalau wujud dibandingkan hadza. Sedangkan hadzanya bicara harus ada muncul ilaih. Kemudian hadzanya asalnya ijarah kepada muncul ilaih yang wujud pada kharif. Sementara ini kalau tidak muncul ilaih pada kharif. Oleh kerana itu maka maksud caranya dengan hadanya kanlah kepada caranya yang kau wujud pada kharif, sebab dia memang belum wujud pada ketika itu, tapi yang dimaksudkan dengan hadza ini
untuk cara yang mawjud dalam diri ni konya. Bang. Jadi yang kamajar sesuatu lafaz yang kami pindah pemakaian lafaz itu dari maudhu'lah yang asli kepada maudhu'lah yang lain, mati majaz. Maka pun musyarih gemarit dengan cara majaz. Padahal menyebutnya nak mempegah ke cara alam dihin, kan dia gemarit dengan cara hakikat, tentu dengan cara berubah bacut bahasa. Dibandingkan ma fi zihni ma da'at ilaihi hajatul mutafahimin, kan dia gemarit lagi nya. Jadi barang yang dalam zihniku ini adalah sesuatu yang sangat diinginkan oleh orang-orang yang tengah belajar faham, memahami bagi minhaj fiqah. Kerja kemari lagi ya. Tapi kita mau cara yang dipilih ibarat majaz. Ini untuk memberitahu, batanya bahawa bagi tengku cara yang menteng dalam diri baganya nyam maklum bagi doknya taban lagi cara yang ka mawjud pada karir, yang ka mawjud pada karir kiban terang dia tahu cara lagi lah terang caranya wate menteng dalam diri baganya sehingga wate ditulis caranya hanali temiki kamu pu madan kamu pu cara laju pekan hana apa fikir karena sangat maklum bagi dinku cara tersebut, cara madan minhaj tersebut bagi koknya. Karena untuk mencapai tujuan itulah maka cara dalam hal ini hana dipilih marid secara hakikat, dipilih bahasa majaz untuk menyampaikan hal tersebut. Ini kepegang oleh Tengku Careh bahawa syarah yang ada dalam zihin beliau itu adalah satu cara yang sangat diinginkan kehadiran cara itu oleh para ulama-ulama penggemar minhaj fiqah. Ulama-ulama penggemar minhaj fiqah. Jadi bagi kemadaan ini menunjukkan bahawa tiga lom lahir kitab mahalinya kada berawal lahir kitab-kitab lain yang fungsinya adalah sebagai syarahan bagi kitab matan minhaj. Batikna kana tufa kana nihaya kana mughni muhtaj kana maklum. Jadi oleh kerana itu maka bukan dikelirubi dalam syarah hanagakun mastaddat hanagakun hadza mastaddat ilaihi hajatul mutafahimin. Hanagakun mastaddat dipilih kalimat mada'at. Pekan cara dipilih kalimat mada'at karena untuk menunjukkan kalau cara-cara minhaj yang besar pada waktu itu juga kan istadat tentang kahana gebuh yum madagau hana yum lau madagau juga kan istadat padahal
pencarah yang lebih awalnya lebih tinggi ilmunya daripada syarih yang jenauhnya Syekh Jalal, Ibnu Hajar, Imam Ramli dengan awal mujtahid. Sementara Jalaluddin bukan seorang mujtahid. Beliau hanya ashabul wujuh, jadi bukan mujtahid. Jadi gaknyan karena menyadari, diakui oleh gaknyan bahawa syarih awalnya lebih alim daripada gaknyan, berarti cara yang mereka buat tentu juga lebih tinggi daripada gaknyan. Karena itu maka hanggekeun dengan masdadat. Pucikeun madaan. Bahkan kekeun madaan nya sesuai dengan fakta. Memang pada waktu itu para penggemar minhaj walaupun kehadir bahawa dengan cara minhaj yang besar-besar, mereka itu ternyata merasa belum puas dengan cara tersebut. Mereka itu menginginkan satu cara yang modelnya beda dengan cara yang kana. Oleh karena itu mereka sangat menginginkan kehadiran cara yang model baru, yang kon lagi yang kana. Nah, jadi sesuai dengan cara yang mada'at. Berarti betul-betul orang-orangnya menginginkan hadirnya cara minhaj yang baru, model baru. Kon lagi model yang kana. Jadi itu kalau kena ke pakan ulama-ulama wadanya penggemar minhaj. Jadi rindu ke berarti kehadiran tabah model cara minhaj yang baru yang kena lagi kena ke denan. Jadi oleh kerana memang lagi yang hasrat daripada para penggemar minhaj ingin berharap mereka itu supaya hadir sebuah cara minhaj yang modelnya baru, tidak sama dengan cara-cara yang kana, maka kekentu oleh cara idda'at. Berarti caranya hadir untuk geputro oleh cara keinginan para penggemar kitab minhaj pada waktu itu. Kekentu idda'at ka sesuai haba dengan fakta di lapangan. Hana kekentu istadat, perkara kekentu istadat, tema ulama-ulama hana tak perlu ke kitab-kitab cara minhajnya lain sebetulnya tidak butuh sangat. Sebab kerana cara-cara minhaj, kecuali kitab minhajnya memang kalau mengacara yang betul-betul istadat hajatul mutafahimin. Betul-betul orang waktu itu sangat berhajat kepada cara minhaj. Ini kata-kata sangat hana tepat le dekat tu makna cara minhaj yang hadir bahawa tanya. Makanya sesuai adalah idda'at. Jadi memang untuk sekedar memahami tujuan minhaj yang cukup dengan cara-cara yang kana wadanya, kana tufa, kana nihayah dan sebagainya cukup. Sehingga dengan tabut kitab-kitabnya habis datuho madung tujuan Imam Nawawi dalam kitab minhajnya. Cuma orangnya mentang terasa kekurangan caranya, sehingga ulama-ulama memerlukan ada cara model baru. Nyaknya bekelah idda'at ini. Jadi bermula ini cara yang dalam zihin tingku cara itu suatu barang yang diinginkan kepadanya barang oleh hajat mereka yang mempelajari atau belajar paham bagi minhaj fiqh. Hanya minhaj berarti cara minhaj
minhaj fiqah. Kenapa dikait minhaj dengan fiqah? Karena minhajnya ada dalam berbagai bidang ilmu. Nama kitabnya minhaj. Dalam bidang ilmu tasawuf, nah minhaj. Jadi minhajul abidin, minhajul abidin nama kitabnya. Nah juga dalam ilmu usul, minhajul usul. Dalam kitab tauhid minhaj. Jadi kitab yang bernama minhajnya di dalam berbagai bidang ilmu. Dalam bidang ilmu fikih, dalam bidang ilmu tasawuf, dalam bidang ilmu tauhid. Kitab-kitab yang bernama minhaj. Oleh karena itu supaya mengambil kabur, perlu jelaskan minhaj di sini minhaj apa. Kita dapatlah minhaj bagi fikih. Ini minhaj fikih. Artinya kitab minhaj ini menjelaskan, yaitu kitab matan minhaj dalam bidang ilmu fikih, yaitu kitabnya Imam Nawawi, yang disebut dengan Minhajul Talibin, namanya. Jadi panema bunau, barang bunau daripada syarah yuhillu alfadahu. Berarti kutubah syarah, kutubah dan kucare syarah yang kita sebut pakiban sifat syarah yuhillu alfadahu, yang mengurai ia syarah akan lafaz minhaj. Tentu yang urainya bukan syarah, syarah yang tukang urai, menpu urai lafaz minhaj oleh syarah dengan syarah. Caranya alat untuk mengurai. Yang urainya bukan cara, pencarahnya yang tukang urai. Makanya isnad tahlil kepada cara yang masuk kita dalam isnad majazi, yang kan hakikat abanya. Dalam kitab Amasawi yang kan majaz isnad gitu. Berarti isnad lafaz kepada bukan musnad ilaihnya yang sebenarnya. Yang sebenarnya musnad ilaih bagi yuhillu adalah syarih, bukan syarah. Syarih. Jadi yang menguraikan ianya syarah akan lafaz minhaj. Di mana urai lafaz minhaj, yaitu menjelaskan kedudukan kalimat yang terjadi syubhat i'rab di dalam lafaz matan minhaj. Karena kadang-kadang waktu-waktu tempat, nah waktu-waktu kalimatnya tasyabuh i'rab, lagi nyaw je, lagi je, yang mengetuk musannaf kibat. Ngeputoi wadanya. Oh nyau ke bapu oi, nyau ke khabar mubtadanya akan dibuang. Kena kita buat kedua le cara. Jelaskan i'rab lafaz. Kepu jelaskan i'rab, jadi untuk kepu jelas batanya kedudukan lafaz tersebut. Penting i'rab yang berjelas supaya ba'talah tabu makna yang membawa kepada talah turah. Ya benar. Ya. Yang ke tahlil lafaz. Ya. Jadi yang tabah sifat syarihnya dibantu menjelaskan kedudukan lafaz yang tasyabuh i'rab di dalam minhaj, atau lafaz yang hana mupu i'rab, kepu i'rabnya hana mupu i'rab dipegang.
Kita gusara nyaw. Yang lapatnya tak nyaw, yang kemudian ada kabarnya dibuang. Umpama lagi dalam tafsir. Lagi dalam tafsir. Dalam tafsir kenal yang dari tafsir ayat. Lapatnya kemudian ada lafaz dalam ayat. Khabaruhu mahzufun. Kabarnya dibuang. Yang tahlil alfa lagi. Tahlil alfa. Atau khabar muqaddam. Yang ke khabar muqaddam, mubtada muakhar, macam-macam. Yang tahlil alfa mendok. Jadi ino lam minhat lafaz-lafaz yang perlu dijelaskan i'rabnya. Sebab kadang-kadang cihan tak tepu atau hana doktor aja dungkui tim. Yang tahu itu betul ni maka tu musannaf. Kai di jalal gitu kau. Tu poya be talah cia talah i'rab gebantu dah nyau. Yang fungsi cara wajubayinu muradahu. Yang kedua menjelaskan maksud minhat, makna lafaz. Maka le ai dia pakai lagi coba ujuk kalam. Coba ujuk kalam. Yang tak boleh tanya sebab kalam Bak ukur kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ukur. Yang bismillahirrahmanirrahim, yang bismillah minha. Bila kenyang kebagi cara aftatihu. Ya. Yang tempat dia semayang. Bismillahirrahmanirrahim. Aftatihu. Yang cara. Yang kepu cara. Gejak pelahi aftatihu. Setelah bismillah. Ya. Dia masuk tahlil al-fa' juga. Ya. Tahlil al-fa'. Berarti cara ni pegang. Aftatihu itu muta'ala bi pada bismillah. Bi itu rujar. Setiap rujar ada muta'ala. Mana hupu dia pegang ke muta'ala, kamu mang dah yang. Tuan yang kena tepu. Setiap rujar harus ada muta'ala. Terangkan ini li Munawi dalam kitab Matan Minhaj. Ada kepegang muta'ala bi. Bismillah lantung pegang. Pu dia pegang ke muta'ala ni. Terangkan rujar wajib ada muta'ala. Sebab huruf dia bukan kalimat yang berdiri sendiri. Dia adalah kalimat yang selalu terikat dengan kalimat lain yang disebut dengan muta'ala. Berarti wajib ada muta'ala. Mampu muta'ala angka pening dan yang bu tadi gede ya no. Bu abu tadi bu datang ada gede. Bu aku tubuh bu atraya. Tu cara dia bentuk. Nyaw muta'ala je. Aftatihu. Berarti tipu pada nyaw. Muta'ala lafaz abdu. Tahlil alfa. Tinggal kejelas. Muta'ala ba bismillah guna. Yang tahlil alfa. Oleh yang kelam. Alhamdulillah. Yang kelam. Alhamdulillah. Bermula segala puji itu bagi Allah. Gekun dalam minat. Bagaimana cara? Hiya min siyaril hamdi. Dianya lafaz alhamdulillah itu sebahagian daripada lafaz-lafaz pujian, lafaz memuji. Sebahagian daripada lafaz memuji. Mudah-mudahan mudah-mudahan maksud Imam Nawawi dalam Minhaj dengan kata alhamdulillah adalah memuji Allah dengan lafaz tersebut
bukan memberitahu kepada kita bahawa segala puji itu milik Allah. Sebab menyertai secara lain yang khabariyah. Tapi hinau maksud minhat kan pegah sekalian puji, semua puji milik Allah. Puji musannif minhat memuji Allah dengan lafaz alhamdulillah. Berarti kata-kata min siyaril hamdi yang bayan murad itu menjelaskan maksud lafaz alhamdulillah yang dalam badan yang bayan murad. Bayan murad. Benar. Jadi inti mandum careh semua kalimat-kalimat yang dalam careh, mulai daripada yang sedikit sampai kepada yang banyak, yang mandum dah hubungan dengan badan ilikot. Makanya whatever baik tagai tanya luput perhatian tanya hubungan cara dengan badan. Baik luput. Cuma punya luput hana ada kesatuan kitab hana ada. Kalau kitabnya lagi tamon kaya dia tamon di bawah tamon di bawah aja. Hana hubungan antara satu dengan lain, hati-hati ngaji kau. Kau dengan kitab ini. Kitab ini mandum ini istaboh kesatuan. Matan dengan matan na hubungan. Oban tabut matan ke betul ada uli ke. Yang empu mentangkut ilikot. Sebab kalau ilikot ke draw ilikot ngiku ke draw hana hutan dengan ilikot. Kau menang ceritanya kitab. Maka betul tanya yang tumbut. Ya kena. Ada tumbut. Baru dia hentik. Hebat kitab baru dia. Hebat musnah. Baru dia. Kitabnya dia tambah kesatuan. Jadi antara matan dengan matan ada ikatan. Antara careh dengan matan ada ikatan. Maka dia pun sampai dia membuat matan terkait. Muka kita anak-anak kendengku gorai. Pak tebet. Bang kita utara. Mulai aja al-miyahul lati yajudu bihaddatiru tabu miyahin. Yang dia pakai kalam tuci 7 boh gato 1 2 3 sampai 7. Kampung ka nyoka dengarlah. Apa ikutnya somal miyahu, kemudian i itu dibagi 4. Baginya bagian li ai kelata lagi nya. Tapi pokoknya kamali dia berpuang ke kelata aju-aju. Pacit mahali tanya. Menyebut tanya macam model buat orang kelata. Temu buat tanya lagi cerah guru kelata. Pacit lebih baik guru mahali. Orang buat mahali dengan orang kelata. Makanya yang penting. Kemudian wayutammimumu. Jadi yubayyin muradnya ada macam-macam. Bisa jadi menjelaskan makna. Tentu lafaz-lafaz yang maknanya hanya masyhur. Kenahinan dalam minhaj lafaz yang hanya masyhur. Sehingga hanya umpu makna ada. Karena kurang terdengar. Nyataban lagi barat tanya kan orang lama tu pun tak ada tu dia kena kok tin kok din kok ya tengok nama cakap yang kata-kata kok dia minta apa tak baca nah ada yang gila tu yang kena pemendam je lah
mentang mentai kengkok mentang waktu kamu lekok ke kok ni pukok kedai gudin kedai banting kengkok ten pak aja ini bakok ten zaman tahu Aceh saja ibu kau kita lah ada ibu letik kok ten tok cerai aku pegang kedai aku pergi pegang cerai nya menjelaskan makna bahkan dijelaskan makna karena kamu umpak lafaz yang ana macam hur pakai pegang makna ada kala lafaz masyhur tapi masyhur makna tapi oleh minhaj hana maksud dengan lafaz tersebut makna yang masyhur itu kan makna yang masyhur yang maksud makna lainnya lagi tak nyonya alhamdulillah masyhur makna yang khabariyah sementara tidak oleh musannif hana maksud kepada kabarnya yang maksud yang insya dijelaskan gitu cara hiya min siyagil hamdi cara berarti dengan kekal alhamdulillah sirat memuji berarti alhamdulillah yang pujian berarti bukan khabar dijelaskan makna yang dimaksud lagi ini tak menglam jubayin murad kedua yang ketiga wa tutammimu mufadahu menyempurnakan faedah minhaj faedah jadi mana faedahnya mufhum jadi gepu jelas mufhum yang dimaksud oleh minhaj kun tak demi mufad contoh dena kadang-kadang tabah turah yang maksud musannif minhaj yang turahnya turah mukayid tapi ditulis dalam minhaj hanya gebuh kait ditulis secara itlaq pada maksudnya kan itlaq maksudnya kan mutlaq maksudnya taqyid maksudnya gepelahi kait lagi contoh mana lagi dalam ayat Quran ada demeng dalam tabah ayat fakku raqabah dalam tabah ayat fakku raqabah yang mentegakkan fakku raqabah pudung kuri budak dia tak merdeka dia merdeka budak untuk kifarat jima dalam Ramadan kifarat pembunuhan kifarat dihar kifarat dan sebagainya pokoknya kifarat yang cara pegang kifaratnya dengan pemerdeka budak ayat yang menangkut dengan masalah menangkutkan fakku raqabah ituhan fakku raqabah menangkutnya pokoknya ayatnya matan minhaj umpama raqabahnya kan lima macam budak mukmin budak kafir mau tekan fakku raqabah pudung ke budak aja tapi merdeka untuk keperluan kifarat bunuh kan dengan maksud Allah yang budak tertentu kan umum budak lalu tu mufassir gak jelaskanlah mukminah dia pegang dalam mufassir dan tafsir mukminah kepunya pegang mukminah untuk kait bagi rakabah kepunya berkait karena untuk keputrang mufhum rakabah yang dimaksud oleh Allah dalam Al-Quran be'talah cak mufhum yang yang kedua tadmim mufa'ad berarti tadmim mufa'adnya mentengkut dengan turah yubayyin murad mentengkut dengan makna tahlilul alfaz mentengkut dengan lafaz jadi cara
Itu juga tugas syarah. Menjelaskan lafaz, menjelaskan makna, menjelaskan turah. Jadi punya lagi sifat kitab mahalinya menjelaskan lafaz minhat, menjelaskan makna minhat menjadi maksud, menjelaskan turah minhat. Hana beda dengan cara-cara yang lain. Agak dalam kitab Nihayah, kitab Tuhfah lagi yang wajib. Lalu pujinya beda kitabnya dengan cara-cara lain, sehingga ulama-ulama pada waktu itu menginginkan kehadiran kitabnya, cara yang modelnya yang beda je nyahukum ala wajihin latif. Hal keadaan madukir, tahlil alfaz, tabyin murad, tatmim mufad, itu dilakukan atas jalan yang latif, yang kecil. Makna latif, kecil tubuh. Tubuh kita mahalinya, caranya ubid dibandingkan dengan cara-cara minhat yang lain. Cuma kalau yang kitab Nihayah dikurung bawah jilid, kitab Tuhfah lebih hati peluh bawah jilid, ubin raya yang cara minhat lain. Kitab Mughni per jilid, tapi per jilid kitab Mughni tabah-tabah kitab Mughni kena dua bawah kitabnya tu baik. Berarti menunjukkan raya cip tubuh kitab Mughni, body kitab Mughni raya body. Jadinya hanya raya body yang ubik. Jadi ke cara yang modelnya yang diperlukan oleh oleh penggemar minhat, cara yang ubik. Tapi walaupun ubik atau di raya maka menyuruh yang ahli, tapi dia yang tengok dengan kitab mahalinya jid keturah Tuhfah yang turah Tuhfah la mahalinya. Mereka yang tengok itu yang baru dah turah Tuhfah, ini buat Tuhfah tahu. Itu kemampu turah Nihayah, buka kitab Nihayah. Yang dumpunan tergantung yang baca kitabnya. Tuhfah yang pun yang kepegang oleh pengajar nama mandum menyalang kalam mahalinya. Semua itu yang hantu dah faham. Dia yang hantu. Sebab mana? Pakai nama mandum. Sebab di pengajarnya kan ada gecek dalam kitab minhat mandum. Mandum empat sumber je. Dari minhat empat sumber mandum. Nyau kata ide je. Berarti yang gedepu dia pengajar, gedepu dia banyak. Cuma cara pegangnya medang yang beda. Makanya itu nyau. Kerana mampu maka medang perlu tak tahu buat mali, tak buat mali. Benar kitab pendamping, benar kitab Tuhfah, benar kitab Nihayah, benar kitab Mughni, benar kitab Bujairimi. Yang boleh benar. Sebab itu yang hantuk tercak turah kitab je, rot kitab mali. Dia yang kurang-kurang muka benar kita buka kitab je. Nyampai bila kitab je. Benar. Yang kenyan tatmim mufad ala wajh latif. Jadi pakan ulama-ulama penggemar minhat bahawa dia perlu ke cara minhat yang ubid, sebab mereka itu beda tujuan. Tujuan orang zaman gebet dua boh tujuan. Pertama jirat mufhum getuha gepahami tujuan musannif. Tentu dalam halnya
untuk mengetahui maksud minhat. Yang dengan cara-cara yang kanannya kata tampung. Kata tampung. Terbawa kabir bicara panjang lebar oleh Ibnu Hajar, Imam Ramli dan sebagainya. Hana perlu ke kitabnya. Yang kedua, hafal. Ya, macam apa kitab? Nyau yang mengkarat. Apa nyau yang mengkarat? Apa syarah minhat? Nyau yang mengkarat. Karena kitab itu baik-baik dah. Yang mengeluhurnya dengan kitab-kitab cara hawa yang kenyang. Persoalan yang kedua tutlah apa? Kitanya kita awam pada halaman ke awam tang anonya kalau apa? Pada halaman kita awam anonya kalau apa? Mapulang kita cerita apa kitab doa, apa kitab nihaya. Yang cakap jauh je. Orang Jepun lagi yang kebut kitab. Jadi faham maksud-maksudnya dan menghafalnya. Menghafal kitab. Maka terjadilah istilah dabit ulama Jepun, ulama mudabit. Nah dabit sadar, nah dabit kitab. Nah dabit sadar kitab laulai. Nah dabit sadar roh dia ketua kitab. Bak kitab dia ketua. Gapai anjir. Punya bagi tahu dia ketua bagi kitab hana talah yang kekeng dabit kitab yang orang coba jadi nyoknya maka orang zaman boleh kita bawa cara yang rubin untuk memudah dihafal. Nyoknya yang ditangkap oleh Syekh Jalaluddin keluhan-keluhan ulama katanya, maka kepegatlah kitab cara minhatnya modelnya. Hanya untuk menjawab keluhan mereka. Khalid Adil Haswi wat tatwil. Hal keadaan syarah ini hal keadaan madukir dan madukir lagi, yaitu cara tabyin, cara tahlil, cara tatmim, itu yang sunyi daripada haswi dan tatwil. Nya dua buah istilah dalam ilmu badi. Nya kelas 5. Kelas 5. Tengok gede panjang lebar di penjelasan haswi tatwil dalam kitab badi. Tengok dalam kitab Johar Maknun bab pelajaran ilmu badi. Jadi yang jelas haswi tatwilnya adalah ziyadah-ziyadah yang tidak diperlukan. Hana faedah ziadahnya. Nyo ziadah yang hana faedah bagi jelaskan makna lafaz, bagi jelaskan kedudukan lafaz, bagi jelaskan maksud musannaf surah. Hana terjadi ziadah-ziadah lafaz yang hana faedahnya hana. Maka pun yang ketulis yang mandum na faedah. Faedahnya bagi lafaz atau faedah bagi makna atau faedah bagi turah, mandum na faedah. Hana ya na faedah. Penjelasan haswi tatwil nyo nai dalam pak bunau kali dakun bunau. Hawin lid dalil wa ta'lil. Lagi hal keadaan cara ini itu yang lengkap bagi dalil dan ilah. Cara mahali, cara minhatnya, kitab mahali. Ini setiap hukum, matan-matan yang terkait dengan hukum, laju oleh Tengku Carek, angkat dalilnya atau ilatnya. Maka mengap kita buatnya. Kalau lagi matan takrib pun tahu. Bermula II yang jik kepakai alam mutusi 7. Pakai 7 yang hendak pegang. Yang hendak pegang. Atau terdali 7 yang pihak hendak pegang. Malah untung anak mereka tabut kalau nak pikiran tu agak mencepu tanya-tanya. Tip 3 ayat biar terus.
tapu hana kebuka ilat dengan dali Ramadan dekat. Betul begitunya. Nyuci hana ilat dali kita dia. Hana dari dali. Pandai hukum hana dali. Cuma hana kebuka. Lagi tak Ramadan dekat. Pintu ketua lagi lamiana hana habis je kebuka. Nah hukumnya na ilat, nah hukumnya hana kebuka ilat. Menanci dalil. Tapi mengenai atai mumpa ibaratnya menyangkut dengan hukum, laju ditegur mahalinya gak angkat dalilnya ataupun ilat. Yang ini kata tersebut. Maka orang punya kabut mahali, nyo kajet ke mufti. Kajet tanya ke mufti. Tebang dia terpegang hukum ke kau, karena dasar. Pakai lagi yang kamu pun dasar. Yan ban. Ya. Kalau tai tanya hantu dapam ilat dan dalil, maka boleh kemusannya. Ya. Kalau wallah as'alu ayyan fa'abih, dan akan Allah lah aku bermohon manfaat dengannya syarah. Aku mohon manfaat syarah itu. Yang doa musannif wa hasbi wa ni'mal wakil, bahkan wa Allah syarah mohon manfaat syarahnya baik untuk drawalnya dan untuk urun dengan orang terubat dan untuk urun lain secara umum, karena dianya Allah itu orang yang mencukupkan hajatku, wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik wakil kita. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi al-baqi. Nuna acara nurun ulwa. Jadi kajian no matang. Kita bawa kan? Nauzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bil kitabi absarana wa shrah bihi sudurana wa antalib bi lisanina wa qawi bi azamna fahamna bi hawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Allahumma dhakkirna 'anta nasina wa 'allimna ma jahilna wa la tunsina abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min dhulumati wahmina fa akrimna bi nurika fahamna. Allahumma iftah 'alaina abwaaba rahmatik وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الكريم وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلوبنا معرفتك حتى نعرفك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وألزمنا التقوى وألزمنا التقوى وألزمنا التقوى حتى لا ننطق إلا بالحق ولا نقضي إلا بالعدل يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بنبيك المختار وآله الأطهار وعلمائك الأخيار في مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا بمشايخنا من المعلمين والمصنفين، أن تعطينا علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى الله على سيدنا محمد